Creía que el amor era un fuego que se avivaba en silencio, compartido solo entre nosotros dos, hasta que esa noche de boda lo convirtió en una hoguera que me quemó vivo. Mi mejor amigo, Raúl, el hombre que había sido mi refugio en las calles empedradas de Barcelona, me arrastró a su habitación de hotel con una promesa susurrada que olía a champán y traición, y allí, entre sábanas ajenas, me hizo confesar lo que nunca debí, que lo amaba más que a mi propia vida. Pero al amanecer, cuando el sol se coló por las cortinas como un verdugo indiferente, él se levantó, se ajustó la corbata y me dejó tirado en el suelo, con el corazón hecho trizas y un secreto que ya no era solo mío. Me llamo José, y en el barrio gótico de Barcelona, donde las sombras de las catedrales se entretejen con el bullicio de los turistas, crecí creyendo que la amistad era lo único puro que podía durar. Tenía 28 años cuando todo empezó a desmoronarse, pero para entenderlo hay que retroceder un poco, no mucho, solo lo suficiente para oler el humo de los cigarros que fumábamos en la azotea de mi piso en el Raval, con el mar a lo lejos como un testigo mudo. Raúl y yo nos conocimos en la universidad, en una clase de literatura catalana donde él, con su risa ronca y sus ojos verdes que parecían robar la luz del Eixample, me salvó de una humillación pública al prestarme sus apuntes. Desde entonces, fuimos inseparables, las noches de fiesta en el Born, donde bailábamos hasta que el sudor nos pegaba las camisas a la piel, las mañanas de resaca en la playa de la Barceloneta, compartiendo bocadillos de jamón y confidencias que nadie más oía. Él era heterosexual, o eso decía, con un desfile de novias que pasaban por su vida como olas en la costa, efímeras, saladas, dejando solo arena húmeda. Pero yo no. Yo lo veía todo diferente. Cada roce accidental en el metro abarrotado, cada abrazo que duraba un segundo de más, se clavaba en mí como una espina. Amaba a Raúl con una ferocidad que me asustaba, un amor que nacía en las tripas y subía hasta ahogarme en la garganta. Lo ocultaba bajo capas de bromas y cervezas, porque en Barcelona, ciudad de orgullo y prejuicios, ser gay no era el problema era amar a tu mejor amigo, el que juraba que las mujeres eran su único vicio. Mi familia, en un piso diminuto de Gracia, lo adoraba, mi madre le cocinaba paella los domingos, y mi padre, un taxista curtido por las noches de guardia, lo trataba como al hijo que nunca tuvo. Ellos no sabían nada de mis noches en vela, mirando el techo agrietado mientras imaginaba sus labios en los míos. Y Raúl. Raúl era el centro de mi mundo, el sol que me cegaba y me calentaba a partes iguales. La presión empezó a acumularse como la lluvia de otoño en las Ramblas, gota a gota, hasta que el suelo se volvía resbaladizo. Raúl conoció a Elena en una fiesta de San Juan, en la playa, donde las hogueras iluminaban sus sonrisas como si fueran bendecidas por los dioses. Ella era todo lo que yo no, rubia, con curvas que giraban cabezas en las terrazas de la Sagrada Familia, y una risa que llenaba habitaciones enteras. Se enamoraron rápido, como pasa en esta ciudad que acelera los corazones con su ritmo de flamenco y metro. Yo fui el padrino de la propuesta, el que organizó la cena romántica en un restaurante de la Barceloneta con vistas al mar, fingiendo sonrisas mientras mi pecho se contraía como un puño. José, eres el mejor amigo que un hombre puede tener, me dijo él esa noche, dándome una palmada en la espalda que me dejó marcado por horas. Sin ti, no sabría qué hacer con mi vida. Mentira, pensé, pero lo dejé pasar, porque el amor verdadero es eso, tragar veneno y pedir más. Los meses previos a la boda fueron un infierno disfrazado de celebración. Barcelona se vestía de luces para el verano, pero para mí era un laberinto de tentaciones reprimidas. Ayudé a elegir el traje de Raúl en una sastrería del Passeig de Gracia, tocando la tela de su chaqueta como si pudiera absorber su esencia. «Te queda perfecto», le dije, y él se miró al espejo, flexionando los hombros, ajeno a cómo mis ojos se demoraban en la curva de su cuello. Elena me pedía consejos, inocente, creyendo que mi lealtad era solo fraternal. «José, ¿crees que Raúl está listo para esto?» «A veces lo noto». «¿Distante?» Le mentí, claro, es el estrés del trabajo. Es un arquitecto brillante, ya sabes. Pero en el fondo, yo era el distante, el que se excusaba de las despedidas de soltero para no ver cómo él besaba a otras en las discotecas del Raval. La noche antes de la boda, nos escapamos a nuestra azotea habitual, con una botella de cava robada de la fiesta de ensayo. El cielo estaba estrellado, el aire cargado de jazmín y humo de barbacoas lejanas. Bebimos hasta que las palabras se volvieron confidencias afiladas. «José, ¿alguna vez has amado de verdad?»
de ese modo que te destroza?, me preguntó, recostado contra la barandilla, su camisa desabotonada revelando el tatuaje de un ancla en su pecho, un recuerdo de nuestras vacaciones en Ibiza, cuando casi nos ahogamos en una ola traicionera. Tragué saliva, el cava quemándome la lengua. Sí, respondí, mirando el horizonte donde el mar se fundía con la noche. A alguien que no puedo tener. Él se rió, pero había algo en su voz, un temblor que no reconocí entonces. Eres un romántico empedernido, cabrón. Pero el amor. El amor de verdad es esto, y me abrazó, fuerte, su aliento cálido en mi oreja. Me quedé quieto, el corazón latiendo como un tambor de carnaval, deseando que ese abrazo durara eternamente. Pero duró lo que un suspiro, y al día siguiente, en la Catedral de Santa María del Mar, lo vi casarse con Elena, jurando fidelidad ante Dios y los hombres, mientras yo, de pie en la primera fila, sentía que mi alma se rompía en silencio. La recepción fue un torbellino de risas falsas y brindis interminables en un hotel de lujo en el puerto, con vistas a los yates que flotaban como sueños ajenos. Bailé con primas lejanas, bebí demasiado Rioja para adormecer el nudo en el estómago, y evité los ojos de Raúl, que brillaban con una felicidad que me apuñalaba. Pero cerca de la medianoche, cuando la fiesta empezaba a decaer y las parejas se escabullían a sus habitaciones, él me encontró en el balcón, fumando un cigarro con manos temblorosas. «Ven conmigo», me susurró, su voz ronca por el alcohol y algo más, algo salvaje. «Solo un rato. Para despedir la soltería como se debe». Lo seguí, idiota que era, bajando escaleras alfombradas hasta su suite nupcial, donde Elena dormía ya en el sofá, agotada por el vestido y las fotos. La puerta se cerró con un clic que sonó como una sentencia. Allí, en esa habitación que olía a rosas y a promesas rotas, Raúl se volvió hacia mí con una intensidad que me dejó sin aliento. La luz tenue de la lámpara de noche proyectaba sombras largas en las paredes, como dedos que nos señalaban en secreto. «José, siempre has sido mi ancla», dijo, acercándose tanto que podía oler su colonia mezclada con el sudor de la danza. Sus manos, callosas de dibujar planos de edificios que nunca verían la luz, se posaron en mis hombros, y por un instante, el mundo se redujo a eso, su calor, su mirada que perforaba la mía como una flecha. «Esta noche. Necesito saber algo». Mi corazón galopaba, un caballo desbocado en las calles empedradas del barrio gótico. «¿Qué?», murmuré, la voz quebrada como cristal pisado. Él no respondió con palabras. En cambio, sus labios encontraron los míos en un beso que era todo lo que había soñado y temido, urgente, desesperado, con el sabor salado de las lágrimas que no sabía que derramaba. Me empujó contra la pared, sus manos explorando mi cuerpo con una urgencia que rayaba en la violencia, como si quisiera reclamar algo que siempre había sido suyo. Caímos en la cama, un enredo de extremidades y jadeos ahogados, el colchón crujiendo bajo nuestro peso como un barco en tormenta. Fue rápido, crudo, sin preliminares ni ternuras, solo necesidad pura, el tipo de sexo que nace del abismo y no pide permiso. Sus uñas se clavaron en mi espalda, dejando surcos que arderían al día siguiente, y yo me perdí en él, en el ritmo de su cadera contra la mía, en el gemido que escapó de su garganta cuando llegó al clímax. Por un momento eterno, fuimos dos almas rotas soldadas en el fuego de lo prohibido. Pero el amanecer trae siempre la verdad, y con él, la resaca de la realidad. Raúl se incorporó primero, el sol filtrándose por las rendijas de las persianas como cuchillos de luz. Se vistió en silencio, abotonando su camisa con dedos precisos, como si nada hubiera pasado. Yo yacía allí, desnudo y expuesto, el semen seco en mi piel como una marca de vergüenza. «¿Qué hemos hecho?», susurré, la voz ronca por los gritos contenidos de la noche. Él se giró, su rostro una máscara de calma que no reconocí. «Nada, José. Solo un error. Un adiós a la soltería. Elena es mi futuro. Esto no cambia nada». Sus palabras me golpearon como un mazazo, cada sílaba un clavo en mi pecho. Me levantó del suelo con gentileza falsa, me ayudó a vestirme como a un niño, y luego, en el umbral de la puerta, me besó la frente. «Eres mi mejor amigo. Siempre lo serás. No lo arruines». Y me dejó allí, solo en el pasillo del hotel, con el eco de sus pasos alejándose como un veredicto final. Los días siguientes fueron un borrón de dolor sordo, como caminar descalzo sobre guijarros calientes. Barcelona, mi ciudad amada,
Se volvió un laberinto hostil, cada esquina del Raval me recordaba nuestras risas pasadas, cada mirada en el metro me hacía sentir sucio, expuesto. Raúl volvió a su luna de miel con Elena en las Islas Baleares, publicando fotos en Instagram de playas idílicas y atardeceres perfectos, mientras yo me hundía en mi piso de Gracia, rodeado de libros que no leía y botellas de vino que vaciaba solo. Mi madre notó algo, las ojeras, el apetito perdido, y me obligó a comer su tortilla de patatas, regañándome con ese amor catalán que es mitad preocupación, mitad reproche. ¿Qué te pasa, hijo? ¿Es trabajo? ¿Una chica? Mentí de nuevo, sonriendo débilmente, solo cansancio, mamá. Nada grave. Pero por dentro, era un volcán dormido, la lava de la traición burbujeando bajo la superficie. Regresaron bronceados y radiantes, organizando una cena de bienvenida en su nuevo piso en el Eixample, un ático moderno con vistas a la Pedrera de Gaudí. Fui, por supuesto, el mejor amigo no desaparece de la noche a la mañana, ¿verdad? Elena me abrazó efusivamente, oliendo a sal y felicidad, y Raúl me dio una palmada en la espalda, su sonrisa tan brillante como el sol de mediodía. Gracias por todo, José. Sin ti, la boda habría sido un desastre. Cenamos paella valenciana, bebimos sangría hasta que las mejillas enrojecieron, y hablamos de tonterías, el tráfico en la diagonal, los planes para reformar la cocina. Pero bajo la mesa, su pie rozó el mío accidentalmente, o no, y el contacto fue como una descarga eléctrica, recordándome la noche que nos había cambiado para siempre. Me excusé temprano, alegando una migraña, y en el taxi de vuelta, las lágrimas cayeron por fin, calientes y silenciosas contra el cristal empañado. La rutina se impuso como una cárcel invisible. Raúl y yo volvimos a nuestras costumbres, partidos del Barça en el Camp Nou, donde gritábamos goles como si el mundo no se hubiera roto, cafés en la Plaza Real, donde él hablaba de su nuevo proyecto arquitectónico, un edificio sostenible en el Poblenou, y yo fingía interés, asintiendo mientras mi mente revivía el tacto de su piel. Pero había grietas, silencios que se alargaban, miradas que se desviaban, toques que ahora quemaban en lugar de consolar. Él actuaba como si nada, construyendo su vida perfecta con Elena, embarazo sorpresa anunciado con champán en una terraza de la Boqueria, pero yo lo veía en sus ojos, el fantasma de esa noche, acechando como una sombra en las catedrales góticas. Empecé a alejarme, sutil al principio. Cancelaba planes con excusas laborales, trabajaba como editor freelance en una pequeña agencia de San Antoni, corrigiendo manuscritos que me hablaban de amores imposibles. Pasaba noches en bares gays del Gothic, como en la Federica, donde cuerpos anónimos me ofrecían olvido temporal. Besos robados en rincones oscuros, manos que exploraban sin preguntas, pero ninguno era él. Ninguno tenía su risa, su manera de inclinar la cabeza cuando mentía. Una noche, después de un polvo rápido en el baño de un club, me miré en el espejo roto y vi a un extraño, ojos hundidos, barba descuidada, un hombre que se castigaba por amar demasiado. Raúl lo notó, por supuesto. Me llamó una tarde de lluvia torrencial, el tipo de aguacero que inunda las calles de Barcelona y arrastra secretos al desagüe. «¡Ey, cabrón, ¿dónde te has metido? No eres tú mismo». Su voz era cálida, como siempre, pero había un filo, una urgencia que me heló la sangre. Quedamos en nuestra azotea, el agua goteando de los aleros como lágrimas del cielo. Él llegó con 2 cervezas Estrella, empapado, su pelo rubio pegado a la frente. «Háblame, José. Somos amigos, ¿no?» Me reí, amargo, el sonido perdido en el viento. ¿Amigos? Después de lo que pasó. Su rostro se endureció, las mandíbulas apretadas como las de un gladiador en el anfiteatro. Fue un error. Un momento de debilidad. Elena es mi esposa, voy a ser padre. No puedes seguir cargando con eso. Sus palabras me cortaron, afiladas como el vidrio de una botella rota. Tú me lo cargaste a mí, Raúl. Tú me besaste, tú me follaste, y ahora pretendes que lo olvide como si fuera una resaca. Se quedó callado, mirando la ciudad que se extendía bajo nosotros, las luces borrosas por la lluvia. Lo siento, murmuró al fin, y por primera vez, vi grietas en su armadura, el temblor en sus manos, la forma en que evitaba mis ojos. Pero el daño estaba hecho, y en ese silencio compartido, supe que la Vica CH solo acababa de empezar a enredarse, como las raíces de un olivo centenario en la tierra seca de Cataluña.
La paternidad de Raúl se convirtió en su escudo, una barrera que erigía con orgullo en cada conversación, cada foto de ecografías compartida en WhatsApp. Elena florecía, redonda y radiante, paseando por el Parkwell con su vientre prominente, mientras yo me marchitaba en las sombras de mi rutina, editando novelas que hablaban de redenciones imposibles. Barcelona, con su efervescencia eterna, me asfixiaba, los puestos de la Boqueria rebosantes de frutas que no comía, las procesiones de la Merced que recordaban celebraciones pasadas con él. Intenté salir, conocer a alguien, un barista guapo en un café de Elborn, con tatuajes que serpenteaban por sus brazos como ríos, pero cada cita terminaba en fracaso, mi mente traicionándome con recuerdos de Raúl, su aliento en mi cuello, su peso sobre mí. Él, en cambio, se sumergía en la vida doméstica con una devoción que rayaba en la obsesión. Me invitaba a cenas semanales, no por nostalgia, sino por obligación. Ven, José, Elena cocina fabuloso. Y el bebé necesita tíos como tú. Iba, tragándome el orgullo como un bocado amargo, sentado a la mesa de roble pulido en su ático, viendo cómo sus manos, esas mismas que me habían arañado la espalda, acariciaban el vientre de ella con ternura infinita. Elena charlaba animadamente de nombres, Aitor si era niño, Laia si niña, ajena al abismo que se abría entre nosotros dos. Raúl me lanzaba miradas fugaces, cargadas de algo indefinible, ¿remordimiento? ¿Deseo reprimido? Una noche, después de que ella se durmiera en el sofá viendo una serie en Netflix, él me llevó al balcón, el skyline de Barcelona titilando como estrellas caídas. No puedo dejar de pensar en esa noche, confesó, su voz un hilo tenso en la brisa nocturna. Pero no puedo perderlo todo por un capricho. ¿Capricho? La palabra me dolió más que un puñetazo, y respondí con frialdad, no fue un capricho para mí. Se giró, furioso, sus ojos verdes ardiendo como faros en la niebla. ¿Eres egoísta, José? ¿Quieres que destruya mi familia por tus sentimientos? Se fue adentro, dejando la puerta mosquitera chirriando, y yo me quedé allí, el viento azotándome como un castigo merecido. El embarazo avanzaba, y con él, mi aislamiento se profundizaba. Dejé de contestar sus mensajes con la misma rapidez, inventando excusas, deadlines, resfriados, visitas a la familia en el pueblo de Girona. Mi madre, siempre intuitiva, me acorraló una tarde en la cocina, mientras pelaba cebollas que me picaban los ojos más que las lágrimas. Hijo, ese Raúl. ¿Ha hecho algo? Te veo apagado, como una bombilla fundida. Dudé, el cuchillo temblando en mi mano, pero al final solté una versión edulcorada, solo. Complicaciones en la amistad, mamá. Cosas de hombres. Ella suspiró, limpiándose las manos en el delantal floreado, y me abrazó con ese olor a ajo y a mentas que era su firma. El amor verdadero no complica, José. ¿Liber? Si no es así, suéltalo. Sus palabras se clavaron en mí, un eco de lo que mi terapeuta, un hombre discreto en un consultorio del Scorch, me repetía en sesiones pagadas con sudor, la represión es veneno lento. Habla, o te consumirá. Pero hablar era un lujo que no me permitía. En cambio, me hundía en el trabajo, corrigiendo manuscritos hasta la madrugada, las palabras de otros convirtiéndose en mi catarsis vicaria. Una historia sobre un triángulo amoroso en la Valencia de los años 80 me golpeó especialmente. El protagonista, un hombre casado, traiciona a su amante en una noche de pasión, solo para arrepentirse demasiado tarde. Dejé el libro a medias, incapaz de seguir, y esa noche soñé con Raúl, no con el amante feroz de la boda, sino con el niño que fui, corriendo por las playas de Badalona con un amigo que prometía eternidad. Desperté sudando, el corazón latiendo como un tambor de pasodoble, y supe que el dique estaba a punto de romperse. El nacimiento de Aitor llegó como un huracán en pleno agosto, Barcelona ahogada en calor pegajoso y terrazas abarrotadas. Raúl me llamó desde la maternidad del Hospital Clínic, su voz quebrada por el llanto y la alegría, es perfecto, José. Ven a verlo. Eres su tío. Fui, arrastrando los pies por las baldosas frías del pasillo, oliendo a desinfectante y a nuevos comienzos. Elena, exhausta pero serena en su bata verde, me dejó sostener al bebé, un bulto diminuto con los ojos de su padre, cerrados en sueño inocente. Raúl observaba desde la cama, barba de 3 días y sonrisa exhausta. Míralo. Todo vale la pena por esto. Lo dije sin pensar, el peso del niño en mis brazos como un ancla, felicidades. Has construido algo hermoso.
Pero en mi interior una voz gritaba, ¿y yo? ¿Qué queda de mí en este rompecabezas? Los meses siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Raúl volvía al trabajo, equilibrando pañales y planos, y me reclutaba para ayudar, babysitting improvisados en mi piso, donde Aitor gateaba por el suelo de parqué mientras yo le contaba cuentos en catalán, mi voz temblorosa. Elena lo agradecía con besos en la mejilla, pero Raúl se demoraba en las despedidas, sus abrazos un segundo más largos, su mano en mi nuca como una promesa no cumplida. Una tarde, mientras el niño dormía en el sofá, él se acercó demasiado, su aliento cálido en mi oreja, te echo de menos, José. A nosotros. El nosotros fue un puñal, y respondí apartándome, no hay nosotros, Raúl. Solo tú, fingiendo. Su rostro se crispó, herido, y por primera vez vi el costo de su negación, las ojeras, la tensión en sus hombros como cables a punto de romperse. La densa atmósfera se espesaba, como el aire antes de una tormenta en el Tibidabo. Yo evitaba espejos, mi reflejo un recordatorio de lo que había perdido, él, en cambio, se refugiaba en rutinas, pero los cracks se multiplicaban, discusiones con Elena que oía a través de paredes delgadas, llamadas nocturnas mías que ignoraba. Barcelona, testigo indiferente, seguía su curso, fallas de fuego en las playas, castells en las plazas, pero para mí era un telón de fondo para el drama privado, un escenario donde el acto final se gestaba en silencio, esperando el detonante que lo haría estallar. El detonante llegó en una noche de invierno crudo, cuando el Mistral soplaba desde el Pirineo y convertía las calles de Barcelona en túneles helados. Era el primer aniversario de la boda de Raúl y Elena, una celebración íntima en un restaurante de la Ribera, con velas parpadeantes y menús de degustación que sabían a ceniza en mi boca. Fui invitado de honor, claro, el hermano que completaba el cuadro familiar. Aitor, ahora un toddler de 9 meses con rizos indomables, balbuceaba en su sillita alta, ajeno al veneno que flotaba en el aire. Elena, radiante en un vestido rojo que acentuaba su figura recuperada, alzaba copas de cava por el año más feliz de mi vida. Raúl asentía, su sonrisa una máscara perfecta, pero sus ojos se desviaban hacia mí, cargados de una súplica muda. Después de los postres, flan casero con toque de canela que me revolvió el estómago, Elena sugirió un paseo nocturno por el Parc de la Ciutadella, donde los lagos reflejaban las luces de la ciudad como promesas rotas. Dejamos a Aitor con una niñera, y caminamos en pareja, ellos delante, tomados de la mano, yo atrás como un fantasma. El frío mordía, pero el verdadero hielo estaba en mi pecho, un bloque que se agrietaba con cada risa de Elena. Raúl se rezagó, fingiendo atarse un zapato, y me alcanzó en un sendero sombreado por plátanos centenarios. Tenemos que hablar, murmuró, su aliento formando nubes blancas. De verdad esta vez. Lo seguí hasta un banco apartado, lejos de las farolas, donde la oscuridad nos envolvía como un cómplice. Allí, bajo el dosel de hojas secas, el dique se rompió. No puedo más, José, confesó, su voz un susurro roto. Cada día me despierto pensando en ti, en esa noche. Elena es maravillosa, Aitor es mi mundo, pero tú eres mi alma. Sus palabras eran un torrente, años de represión vertidos en confesiones jadeantes, como había luchado contra sus sentimientos desde la universidad, como el beso en la boda había sido su rendición, como ahora, con la paternidad, el peso lo aplastaba. Lloró, algo que nunca le había visto, lágrimas heladas trazando surcos en sus mejillas. Yo lo abracé, mi propio dolor resurgiendo como una marea, pero en lugar de consuelo, surgió la rabia, ¿y ahora qué, Raúl? ¿Quieres que lo deje todo? ¿Que sea el otro, el secreto sucio en las sombras de tu matrimonio perfecto? Él negó con la cabeza, desesperado, sus manos aferrándose a mis brazos como a un salvavidas. No sé. Solo. No puedo perderte. Ven conmigo esta noche. A casa. Hablemos con Elena. El nombre de ella cayó como un balde de agua fría, y en ese instante, vi la trampa, no era liberación, era otro capítulo de engaño. Me zafé, el banco crujiendo bajo mi peso. No. Esto termina aquí. Tú elegiste, Raúl. Vive con ello. Me fui, dejando sus súplicas atrás, el parque un laberinto que me escupió a la calle desierta. En el metro de Arc de Triomphe, solo en el vagón traqueteante, el shock me invadió, no ira, no tristeza, sino un vacío glacial,
como si mi alma se hubiera congelado en ese banco. Los días siguientes fueron un descenso al abismo. No contesté sus llamadas, docenas, cada una más desesperada. Por favor, José. No me dejes así. Me encerré en mi piso, las persianas bajadas contra la luz implacable de enero, viviendo de deliveries de sushi y café frío. Mi madre irrumpió una mañana, con una bandeja de croissants y ojos de halcón. Basta de esto. Cuéntamelo todo o llamo a Raúl yo misma. Cedí, al fin, derramando el veneno en sollozos entrecortados, el amor no correspondido, la noche de la boda, la negación perpetua. Ella escuchó en silencio, su rostro endureciéndose como la piedra de Montserrat, y al final me abrazó, mi niño valiente. El amor no es cadena. ¿Rómpela? Sus palabras me dieron el primer atisbo de claridad, pero el daño estaba hecho, me sentía vacío, un cascarón caminando por las ramblas, ignorando a los músicos callejeros que tocaban flamenco doliente. Raúl no se rindió. Apareció en mi puerta una noche de truenos, empapado como un náufrago, con una botella de whisky en la mano. Déjame entrar. Solo 5 minutos. Lo hice, por debilidad o por masoquismo, y en mi salón desordenado, con el olor a libros viejos y soledad, explotó: la amo, José. ¿A Elena? Pero te necesito a ti. Como amigo, como... lo que sea. Sus palabras eran un caos, justificaciones entremezcladas con recuerdos, nuestras aventuras en la Costa Brava, las confidencias en bares de mala muerte. Pero yo ya no era el mismo, el turning point me había transformado en piedra. Vete, Raúl. No más medias verdades. Vive tu vida, y déjame vivir la mía. Lo empujé hacia la puerta, su silueta recortada contra la tormenta, y cerré con llave, el clic resonando como un punto final. El silencio que siguió fue ensordecedor. Barcelona siguió girando, el Mobile World Congress llenando las calles de ejecutivos, las fallas de Santa Eulalia iluminando la noche, pero yo estaba paralizado, tocando fondo en un pozo de apatía. Dejé el trabajo freelance por un rato, viviendo de ahorros, saliendo solo para terapia en Les Corts, donde mi terapeuta me guiaba a través del duelo. El rechazo no define tu valor, José. Es su cobardía. Poco a poco, el entumecimiento cedía a chispas de ira, de liberación. Una noche, borracho en un bar del Raval, besé a un desconocido, un artista con ojos oscuros y acento andaluz, y por primera vez en meses, no pensé en Raúl. Era un comienzo, frágil como una grieta en el hielo, pero real. Sin embargo, el destino, caprichoso como el viento de la tramontana, tenía otros planes. Una semana después, Elena me llamó, su voz temblorosa al otro lado de la línea. José, ¿sabes algo de Raúl? No ha vuelto a casa desde anoche. El pánico me heló la sangre, y supe que el abismo no había terminado de tragarnos. El teléfono tembló en mi mano como una hoja en vendaval, la voz de Elena un eco distorsionado por el llanto contenido. Dijo que iba a verte, José. ¿Está bien? Aitor pregunta por él. Colgué con una promesa vacía de lo encontraré, y salí a la noche barcelonesa, el aire cargado de sal y ozono de una tormenta inminente. Recorrí nuestros rincones sagrados, la azotea en el Raval, vacía salvo por latas de cerveza abandonadas, el bar de la esquina en Gracia, donde el camarero me sirvió un cortado con una mirada de lástima. Nada. El pánico se instaló en mi estómago como plomo fundido, una mezcla tóxica de preocupación y resentimiento, porque yo, siempre yo, el salvador involuntario. Llegó el amanecer sin noticias, el sol colándose perezoso sobre el Montjuïc, tiñendo de oro las fachadas modernistas. Elena me bombardeó con mensajes, fotos de Aitor dormido, súplicas de ayúdame, y al final, cedí, llamé a los hospitales, a la policía no, demasiado pronto para eso, incluso a sus colegas arquitectos en el estudio del Poblenou. Silencio. Me hundí en el sofá, el agotamiento pesando como cadenas, cuando mi teléfono vibró, un mensaje de Raúl, solo coordenadas GPS y una palabra: ven. Era un almacén abandonado en el Poblenou, un esqueleto de hormigón cerca del mar, donde una vez habíamos esbozado sueños de edificios imposibles en servilletas manchadas de vino. Lo encontré allí, sentado en el suelo polvoriento, rodeado de planos arrugados y botellas vacías de ron. Su rostro era un mapa de devastación, barba desaliñada, ojos enrojecidos, la camisa desabotonada revelando moretones autoinfligidos en el pecho. José, croó al verme, y se levantó tambaleante,
cayendo en mis brazos como un náufrago en la orilla. Olía a alcohol y desesperación, un hedor que me revolvió las tripas. ¿Qué coño haces, Raúl? Elena está loca de miedo. Aitor. Él negó con la cabeza, lágrimas surcando surcos sucios en su cara. No puedo volver. No así. Todo es una mentira, José. La boda, el bebé, mi vida. Todo por no enfrentar esto. Esto, nosotros, el amor que había enraizado en silencio durante años, salió a borbotones, confesiones que me abrumaron, como había planeado dejar a Elena esa misma semana, como el miedo lo había paralizado en la puerta de casa, llevándolo a vagar hasta ese rincón olvidado. Lo abracé, no por piedad, sino por el lazo que aún nos unía, un cordón umbilical de amistad torcida en pasión. Pero el clímax no fue tierno, fue una erupción, un volcán de palabras contenidas que explotó en gritos que rebotaban en las paredes de hormigón. Eres un cobarde, le espeté, empujándolo contra una columna, mi voz rompiéndose como vidrio. Me usaste esa noche, me destrozaste, ¿y ahora en qué? ¿Quieres que lo recoja todo, que sea tu red de seguridad mientras huyes? Él no se defendió, en cambio, se derrumbó, arrodillándose en el polvo, sollozando como un niño perdido en la feria de Gracia. Te amo, José. Siempre lo he hecho. Pero tengo miedo. Miedo de perder a Aitor, de ser el maricón que mi padre siempre temió, de que Barcelona me escupa por elegirte a ti sobre la normalidad. Sus palabras me paralizaron, un puñetazo al plexo solar. Por primera vez, oía la verdad desnuda, sin velos de negación, y en lugar de euforia, sentí náuseas. ¿Era esto victoria, o solo otro capítulo de dolor? Lo levanté, limpiando su cara con mi manga, y lo arrastré fuera del almacén, al aire salino del puerto. No huyes solo, Raúl. Vuelve a casa. Habla con Elena. Dile la verdad, toda. ¿Y si sobrevives a eso? Entonces hablamos nosotros. Él me miró, roto pero resuelto, y asintió, el primer destello de coraje en sus ojos verdes. Lo llevé en taxi al Clinic, donde Elena esperaba en la sala de urgencias, Aitor en brazos, su rostro una máscara de alivio y furia contenida. Gracias, José, murmuró ella al entregarme al niño por un instante, pero sus ojos decían más, sospecha, el germen de la revelación. Los días que siguieron fueron un torbellino controlado. Raúl ingresó en terapia, un psicólogo especializado en crisis de identidad en el Eixample, y yo me mantuve al margen, respondiendo llamadas de Elena con medias verdades. Está procesando cosas del trabajo. Pero el secreto se filtraba, como humo por las grietas de una puerta. Una noche, ella me citó en un café discreto de San Antoni, su expresión endurecida por noches en vela. Sé que hay algo entre vosotros, José. Lo vi en sus ojos esa noche de la boda, cuando desaparecisteis. El café se enfrió en mi taza, el mundo reduciéndose a su mirada acusadora. Negarlo sería traicionar a Raúl, admitirlo, destruir todo. Elena, yo. Lo amo. Y él me ama. Pero no es lo que piensas. No ha pasado nada desde entonces. Mentira piadosa, pero ella vio a través, lágrimas brotaron, silenciosas, mientras apretaba el puño. Ayúdame a salvarlo. A salvarnos. Esa noche, solo en mi piso, el clímax personal me golpeó, me miré en el espejo del baño, las luces fluorescentes implacables, y vino al amante rechazado, sino al hombre que merecía más. Llamé a Raúl, mi voz firme por primera vez en años, díselo mañana. Toda la verdad. O lo hago yo. Colgué antes de que respondiera, el teléfono pesado en mi mano como una sentencia. Dormí poco, sueños febriles de confesiones en plazas públicas, de Barcelona juzgándonos con sus ojos milenarios. Al amanecer, un mensaje suyo, lo haré. Te quiero. Y en ese te quiero, no había súplica, solo honestidad cruda, el clímax de nuestro drama, no un beso apasionado, sino la valentía de enfrentar el caos. Elena lo dejó esa misma tarde, en el ático del Eixample, con Aitor durmiendo en su cuna. No hubo gritos, solo palabras medidas como bisturís. No puedo competir con un fantasma, Raúl. Cuida de nuestro hijo. Él me llamó después, voz ahogada, se acabó. Todo. No fui a consolarlo, en cambio, salí a caminar por las Ramblas, el sol de febrero calentándome la piel,
y por primera vez, respiré libre, el peso levantándose como niebla disipada. La separación de Raúl y Elena fue un terremoto silencioso en nuestras vidas, réplicas que sacudieron los cimientos de Barcelona sin que la ciudad parpadeara. Ella se mudó a un piso en Sarriá con Aitor, cerca de su familia, y él se quedó en el ático vacío, un cascarón de eco y planos abandonados. Las visitas al niño se convirtieron en rituales tensos, parques en el Turó, donde Aitor correteaba entre columpios mientras Raúl y yo observábamos desde bancos separados, Elena lanzando miradas que eran mitad daga, mitad resignación. Sé que no fue solo esa noche, me dijo una vez, empujando el carrito con determinación. Pero por Aitor, lo superaré. Tú. Cuídalo. O destrúyelo del todo. Sus palabras fueron un bálsamo amargo, un perdón no pedido que me liberó de la culpa. Raúl cambió, o al menos lo intentó. Dejó el whisky por gimnasio en el Parallel, donde sudaba demonios en pesas y caminadoras, asistía a grupos de apoyo para padres separados en un centro comunitario del Clot, rodeado de hombres rotos que compartían cigarrillos y consejos. Me buscaba, no con la urgencia desesperada de antes, sino con una humildad nueva, cafés en la Plaza Cataluña, donde hablábamos de todo menos de nosotros, reconstruyendo la amistad como un mosaico Gaudí, pieza a pieza. Perdóname, José, me dijo una tarde, con el bullicio de turistas de fondo. Por hacerte esperar, por mentirme a mí mismo. Lo perdoné, no con palabras grandiosas, sino con un abrazo breve, el primero sin electricidad subyacente. El amor seguía allí, pero ahora era un río calmado, no una tormenta. Yo, por mi parte, empecé a sanar en fragmentos. Volví al trabajo, editando una novela sobre resiliencia queer en la posguerra española, palabras que resonaban en mi propia herida. Salí con el artista andaluz del bar, se llamaba Miguel, con manos que olían a óleo y una risa que llenaba habitaciones, citas en galerías del Born donde sus pinturas abstractas me recordaban que el caos podía ser bello. No era Raúl, y eso estaba bien, era mío, un comienzo fresco como el aroma de pan recién horneado en una panadería de la Concepción. Mi madre, al enterarse de todo en una cena dominical de Escudella, no juzgó, el corazón es un músculo, hijo. Se fortalece con el uso. Me presentó a un primo suyo, un profesor de historia en la UB, pero decliné, el tiempo era mi aliado ahora, no un enemigo. Raúl pagó su precio en soledad y reflexión. Perdió amigos comunes que eligieron bandos, cenas canceladas, mensajes ignorados, y el estudio lo ascendió solo para verlo decaer en plazos incumplidos. Pero en esa caída, encontró raíces, se unió a una asociación LGBT en el Cascantic, Marchas del Orgullo donde caminaba con carteles que decían amor sin etiquetas, su mano rozando la mía en la multitud sin promesas. Elena, sorprendentemente, forjó una tregua, compartían custodia con eficiencia suiza, y una noche, en una fiesta de cumpleaños de Aitor en el zoo, me sonrió de verdad, gracias por no rendirte con él. Su gracia era el verdadero bálsamo, un recordatorio de que el dolor no siempre deja cicatrices feas. 6 meses después, en una terraza soleada del Port Olympic, Raúl y yo hablamos del futuro. El mar lamía los muelles, veleros danzando en la brisa, y él, con una cerveza en la mano, dijo, quiero intentarlo, José. Contigo. Sin prisas, sin secretos. Dudé, el fantasma de la noche de boda susurrando dudas, pero asentí, despacio. Como amigos que aprenden a amarse de nuevo. No fue un clímax romántico, sino un acuerdo pragmático, lógico en su simplicidad catalana. Empezamos con cenas caseras, su paella torpe, mi ensalada improvisada, noches de cine en el Verdi donde sus dedos entrelazaban los míos en la oscuridad, progresando como un edificio bien planeado, cimientos sólidos antes de las alturas. Hoy, un año después de esa noche fatídica, Barcelona nos acoge como a hijos pródigos. Vivimos juntos en un piso modesto en el Poblenou, con vistas a grúas que construyen sueños nuevos, Aitor visitándonos fines de semana con risas que llenan vacíos. Raúl diseña espacios inclusivos, edificios con rampas para todos, y yo edito historias de redención que ahora creo posibles. Elena encontró a alguien, un médico amable que adora a Aitor, y en nuestras reuniones familiares, no hay tensiones, solo un tapiz tejido de perdón. Pero el deán persiste, un eco suave en las madrugadas cuando Raúl duerme a mi lado, su respiración rítmica como olas en la Barceloneta. Me pregunto a veces, ¿valió la pena el fuego? ¿El dolor, la traición, el abismo? Sí, porque en el fondo, el amor no es un destino,
sino un viaje por calles empedradas, con tropiezos y atardeceres que queman el alma. Y si mañana el mundo nos juzga, por ser dos hombres en una ciudad de pasiones abiertas, que lo haga. Hemos pagado el precio, y ahora, solo respiramos. ¿Acaso no es esa la verdadera libertad, amar sin cadenas, en la luz cruda de lo real?